Sinakyada kang pinagsarong pwersa kang PDEA Bicol, PDEA Sorsogon asin Sorsogon Police Provincial Office, ang drug den sa Purok 7, Barangay Cambulaga, West District, Sorsogon City. Pasado alas 4 ning hapon kang Marso 12. Nakumpiskar sa 5 suspetsyado ang 4 na silyadong plastic sachet. Lawgang pigtutubudan na shabu na may gabat na 13.4 gramo. Asin may street value na 102,000 pesos o 102,000 pesos. Mantangan mga sospek binistong sinda Elsa Buen, 45 anyos, Lito Buen, 37 anyos, Romel Buen, 59 anyos, anas residente kang nasambit na barangay. Arestado man si Michelle Espinida, 45 anyos asin ang 33 anyos sa si Miriam Reyes. Parehong residente kang barangay Bibingkang kang nasambit na syudad. Ang iba isa na kuyanta na monitor tang nagme-maintain, may mga drug den maintainer, kung sabihin haloy na sila na-involved. While ang ibang mga bagong personahe ini, mga visitors hindi, ang classification na is visitor. So iyon man talaga yung ang trend ko niya, may mga dating minabalik, muna may mga bagong personalidad na minalawa sa illegal drug trade. Pasado alas 12 na baning hapong kasudma, Marso 13. Kan maaresto naman si Daglinel Olotea, 24 anyos, Eduardo Boneo Bilono, 52 anyos, Urlin Upimaria Ogwis, 36 anyos, asin Lore Padua, 52 anyos na sagin man subot na nagpabisto bilang scout ranger. Na-recover sa 4 na sospek ang nagkapirang plastic sa shaylaw ang pigtutubodang shabu na may gabat na 10 gramo o 68,000 pesos. Asin ang mga ginamit na drug paraphernalia. Ang identity kang ko yun, pero in so far, di mo siya connected sa ano. Siguro kung magkakagawa kayo, verification, so i-confirm yung ka-concerned yun, kung totoo man na membro or nagagamit lang. Kasi usong mambaga yan, nagagamit lang ka mga uniforme kang police or AAP. So siguro yan sa elementar kung konektado sa uba ko. Asigurasyon naman kang ahensya, daisinda mauntok sa pagkondukta ng mga programa asin operasyon, ngani dagos ng mapu ang paglakop ng iligal na droga. Realization ini, bakong para siguro sa sato, bakong para sa bakong para kay Simon, para na sa sato yung mga magiging aki sa masunod na henerasyon na magkaigwa ng matunin ng komunidad. So peaceful din, magiging magayon ang sa tuyang pagbuhay kung araw kining mapadagos kita na marayo sa illegal drugs. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga sospek na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal